Wel, bore da, ni yn fyw, siwmai, siwmai fynd ffrindiau, croeso nôl I chi ar ôl hanner tymor, fi'n gobeithio gethwch chi hanner tymor wrth eich boddau. Croeso i'r sesiwn Arweinwyr Adobe Express fyw yma gyda fi, Meredudd Jones. I ni'n mynd I fod yn gweithio heddi trwy ddwy weithgaredd hwylus yn defnyddio Adobe Express ar gyfer diwrnod Empathi. Diolch yn fawr i'r ein ohonoch chi ddath draw I ddweud siwmai ar faes Eisteddfod yr Urdd wythnos diwethaf. Yn hyfryd cael clonc fach gyda rai o'r athrawon hefyd. Hyfryd cael gweld chi mewn person, nid just dros y sgrin fel I ni fel arfer yn neud ynddo fe. Right, nawr te, fel arfer, rhowch wybod I ni yn y sylwadau, rhowch comment I ni p'un bod chi ar YouTube, neu os ych chi'n gwylio yn defnyddio'r ddolen streamiad, neu hefyd fi credu gallai weld sylwadau sy'n dod trwyddo ar Twitter, X. Na'r tri lle fi'n credu sydd yn gweithio I fi gael gweld nhw'n fyw fan hyn. Dewch a sylwadau I ni gael rhoi shout-out i'ch ysgol a'ch dosbarth chi lan yn fyw ar y sgrin. Reit te, fi'n mynd I newid bethau rownd yma bach, a dwi'n mynd I siarad am y dudalen heriau cyn y reolau, fel bod amser gyda chi gyd I agor dudalen heriau lan, tra bod fi'n mynd trwy y reolau, na glefer, ynddo fe. Reit, felly, dewch fi gael mynd ar yr fanner hyfryd mae I ffwrdd o'r sgrin yn gyntaf. Fel fi'n neud hwnna, gyfer, reit, hwnna di mynd. A dewch chi fi gael neud o draw i'r sgrin y cyfrifiadur. Dyma fe, iawn te. Nawr, I gyrraedd y dudalen heriau yma, allwch chi weld yn sgrolio'r hyd gwaelod y sgrin fan hyn, mae da ni y ddolen bit.ly/express empathi 24. Allwch chi weld hefyd yn fawr fan hyn ar y sgrin, bit.ly/express empathi, empathi gyda I dot yn Gymraeg, 24. Nawr, os I chi yn ymuno gyda ni ar iPad, fi'n gwybod bod na rai ysgolion yn ymuno gyda ni yn defnyddio iPads heddi, wel allwch chi wrth gwrs bwyntio camra'ch iPad at yr bwrdd gwyn nawr, a wedyn allwch chi sganio'r cod QR a dilyn hwnna I ddod i'r dudalen yma. Iawn, felly agorwch y dudalen heriau I fyny, naill ai wrth deipio bit.ly/express empathi 24 i'ch porwr, neu sganiwch y cod QR os ych chi a dyfais sy'n gallu neud hynny. Mae hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma, ble mae'r cod QR yma, I ni gael gweld beth yw'n heriau ni ar gyfer heddi. Cofiwch ddweud siwmai, os rhywun wedi gweud rhywbeth eto, so'n meddwl ni, ydych chi'n cael golwg bach cyfrif? Nagos, dim to, na fe, ydych chi'n ni. Ond athrawon, dewch mewn o'ch sylwadau, I ni gael gweld pwy sy'n ymuno gyda ni ag o ble heddi. Reit te, felly, dyna fel I ni'n dod i'r dudalen heriau. Nawr, bydd eisiau I fi hefyd fynd dros y reolau. Nawr, os ych chi'n defnyddio porwr, fel fi, os ych chi ar Chromebook neu gyfrifiadur, rhywbeth fel yna, beth yw'r beth gorau I wneud yw I gael y dudalen heriau ar agor ar un tab fel hyn, ac yna yr app Adobe Express ar agor fan'na. Right, dewch ni'n gael neidio draw i'r reolau yn sydyn, cyn bod ni yn bwrw ati gyda'n gweithgaredd gyntaf ni. Felly, le mae'r reolau, le maen nhw, dyma nhw. Right, reol 1. Cofiwch, ffrindiau, os eisiau chi oedi, os mae'r dosbarth, os I fi'n mynd rhy gyflym i'ch dosbarth chi, wedyn, fi yn tueddu rithro weithiau, fi'n gwybod, fi'n cael stŵr gan rai athrawon pan fi'n clebra gyda nhw. Ond os I fi'n mynd yn bach yn rhy gyflym, mae croeso I chi oedi y fideo, gwasgu pause ar y fideo, ble bynnag I chi'n gwylio fe, ac yna cario ymlaen pan mae yn eich siwtio chi. Hefyd, mae yna wobrau am ddim I bawb. Nawr, ar ôl y sesiwn yma, fydda I yn danfon e-bost i'r athrawon sydd wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn, yn gofyn faint o'r disgyblion sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau heddi. Iawn, dim rhaid bod chi'n gwneud nhw gyd, ond faint o disgyblion sydd wedi cwblhau o leia un o'r gweithgareddau heddi, a bydd Adobe yn danfon gwobrau am ddim, swag am ddim I bob un ohonoch chi sydd wedi cwblhau un o'r gweithgareddau. A wedyn, y trydydd reol yw bod yr un ffurflen, pan byddai'n e-bost o'r athrawon, byddai'n gofyn, oes na unrhyw arweinwyr Adobe gyda chi? Os na rai o'r dosbarth sydd wedi mynd ar sgiliau yma, I chi'n dysgu,
gyda fi ar y sesiynau byw yma, a dysgu'r sgiliau yna i athrawon eraill yn yr ysgol, neu grŵp o blant eraill yn yr ysgol, dosbarth yn iau, rhywbeth fel yna. Mae hwnna'n eich gwneud chi yn Arweinwyr Adobe, a mae hwnna'n meddwl bod chi yn cael gwobrau arbennig, special swag. Right, iawn, dych chi'n cael cuddio y reolau, bant nhw, a i nôl i'n sgrin i, a ni'n mynd i glatio bant ar y weithgaredd gyntaf, dwi'n meddwl, amdani ynddo fe, ffrindiau. Dyma ni, dwi'n ôl ar y sgrin. Nawr, dwi'n mynd i fod yn gwneud y weithgaredd gyntaf ar y porwr a'r iPad, un ar ôl y llall. Felly, os ych chi'n meddwl bod fi'n mynd ychydig yn gyflym fel arfer, bydd na amser ychwanegol gyda chi tra bod fi yn symud o un ddyfais i'r llall a gwneud yr un sgil eto. Gewch chi gyfle felly i ddala lan. Nawr, yr ail weithgaredd heddi, ni'n mynd i fod yn arlunio, a dyw hwnna ddim ar gael ar hyn o bryd ar yr app iPad. Felly, os ych chi'n defnyddio iPad, dim ond yr weithgaredd gyntaf fyddwch chi'n gallu dilyn am heddi. Mae'r app iPad newydd ar y ffordd erbyn bod ni'n nôl ar ôl gwylio'r haf, maen nhw'n dweud. Right, iawn te. Dyma ni te, dudalen heriau, diwrnod Empathi 2024. Ydych chi'n cael gweld beth yw'n heriau ni heddi te. Felly, her 1, i ni'n mynd i fod yn creu poster y dduned Empathi. Nawr, gan bod ni'n diwrnod Empathi, mae na... dwi wedi ychwanegu agor o destun hwn. Ydych chi'n cael ailwytho hwn. Conw, mae pobl yn gwneud addunedau, resolutions, Empathi ar y diwrnod yma bob blwyddyn. A mae enghreifftiau posib gyda chi ar dudalen heriau fan hyn. Felly, ni'n mynd i fod yn dysgu sut i greu poster a dduned Empathi, a ni'n mynd i fod yn dysgu sut i greu'r effaith testun 3D yma, allwch chi weld yn yr enghraifft. A wedyn, allwch chi ddefnyddio'r effaith na, wedyn, wrth gwrs, mewn posteri eraill i chi'n gwneud. A wedyn, yr ail weithgaredd sydd ar gael ar y porwr yn unig, nid yr iPads, mae'r rhai ofon, yw i ni'n mynd i fod yn arlunio gwahanol emosiynau. Ni'n mynd i fod yn creu avatar fel hyn, bron o bod fel rhywbeth o emoji bach, ond wedyn, i chi yn mynd i fod yn dewis emosiynau gwahanol ac yn darlunio nhw ar yr avatar. Right, mae hwnna'n mynd i fod yn lot o hwyl hefyd. Right, dewch i ni gael mynd at yr weithgaredd gyntaf, sef poster y dduned Empathi. Iawn, na i neidio draw i Express, sydd ar agor dy fi ar y tab yma fan hyn. A fel ych chi weld, fi fan hyn ar Adobe Express, a ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg, felly mae eisiau fi newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Felly i wneud hynny, mae eisiau fi glicio yn y cornel top ochr dde ar yr avatar yn drws nesaf i'r glwch. Ac o dan y ddewislau yna, fe welwch chi Settings. Right, a mewn yn y Settings, allwch chi wedyn glicio fan hyn le mae'n dweud Language, a newid hwnna i'r Gymraeg. Yna fe, clicio i ffwrdd o'r ffenest gosodiadau, a i fi nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Oedd yn ngolau wedi diffodd. Dwi'n dod nhw ymlaen. Dim heddi. Na i de, fi yn y tyfyllwch. Sdim ots. Right, fi'n troi'r golau yn rownd yma. Iawn de, nawr de, i ni mynd i fod yn creu poster, felly ar Express, y ffordd cyflyma i greu poster, yw i glicio ar y deilsen werdd sy'n gweud creu graffig. Felly cliciwch nawr te ble mae'n dweud creu graffig. Fan'na. A dyma ni, i ni'n barod i ddechrau creu ein poster. Right. Fel i ni'n neud hwnna ar yr iPad, dewch i ni gael just cyrraedd y dudalen wag yma ar yr iPad te. Ni'n neidio draw i sgrin yr iPad, dyma fe. Felly dwi wedi agor app Adobe Express ar yr iPad, a dwi moyn creu poster plaen. Felly ar dudalen cartref yr app, dwi'n sgrolio ar y top, ble mae'r holl fotymau llwyd tywyll yma, rai crwn, sgrolio draw i'r dde, holl fod draw i'r dde, a fe welwch chi fyna, yw 6 o'r diwedd, mae'n dweud posters. Felly dwi'n tapio ar hwnna, a hwnna nawr yn agor i fyny y poster gwag. Nawr, mae wedi rhoi blwch testun i fi yn y canol fyna, mae'n dweud double tap to edit text. Felly, mae'n yma fi wneud hwnna tra bo fi yma. Tap, tap. A beth dwi eisiau fan hyn yw diwrnod Empathi. Felly, na i deipio diwrnod. Ac yna return, i fynd lawr y linell nesaf.
Empathi. Empathi. A pwyso done. Right, dewch ni gael neidio nôl i'r porwr te. I ni gael rhoi'r testyn mewn a symud ymlaen i'r cam nesaf. Right, dyma ni. Dwi'n nôl ar y porwr. Hei, a does neb wedi gweud siwmai eto. Dim un o'ch athrawon chi. Wel. Dim un o'r athrawon wedi gweud helo na roi sylwadau i fi. Os rhywun na? Os rhywun yn gwylio heddi? Sa'n siŵr. Falle bod neb yn gwylio. Os oes rhywun na, gwedwch helo, please, ffrindiau. Right, dyma fi ar y porwr. A i fi yn mynd i ychwanegu testyn. Felly draw ar yr ochr chwith yn yr bar offer fan hyn. Dwi'n clicio'r testyn a dwi'n mynd i ddewis yr botwm glas ar top sy'n dweud ychwanegwch eich testyn. Dyna fe. A mewn hyn nawr mae'n gweud ychwanegwch eich testyn newydd. Allai deipio diwrnod a symud lawr i linell nesaf. Empathi. Iawn, nawr te. Be dwi'n mynd i wneud nawr yw, dwi'n mynd i ddefnyddio yr cynllun testyn dynamig yma sydd da ni fan hyn. Iawn, chi'n gweld fan hyn? Cynllun testyn dynamig. Achos beth mae hwnna'n neud, mae'n troi'r cwbl yn brif lythrennau mawr, ond hefyd mae'n newid maint y ffont fel bod lled yr ddwy linell union yr un peth. Iawn, a nawr i fi yn mynd i chwilio am ffont addas. Nawr fi moyn ffont trwchus ar gyfer hwn, achos ni'n mynd i gael amlinell iddo fe hefyd. Felly chwiliwch am ffont trwchus i chi i hoffi. Nawr dwi yn barod wedi chwilio am un dwi'n hoffi. Ffont yr enw rounded yw e. Yr un yma. So rounded plus 2p. Hwna yn un hoffi. Ie. O ie. A wedyn, unwaith chi wedi dewis eich ffont, allwch chi wedyn, chi'n gweld mae'n dweud o dan fe regular, allwch chi wedyn dewis ffontiau eraill o fewn yr un teulu. A nes i ddefnyddio'r un black fan hyn, neu heavy, dwi'n mynd cofio, heavy neu black. Heavy falle, meddwl. Dyna ni, a mae'n rhoi ffont trwchus neis i fi. Felly, cymrwch eich amser nawr i chwilio am ffont trwchus neis, tra bod fi yn gwneud yr un peth draw ar yr iPad. Right, dyma ni ar yr iPad te. Nawr, cyn dechrau, dwi'n newid lliw'r ffont yma, dwi'n meddwl, achos dwi'n mynd gallu i weld e'n glir iawn. Right, dyna ni. Right, font te. Tapio'r ffont. Nawr, ar yr iPad, ar hyd y gwaelod fan hyn, fe welwch chi ffontiau i gyd. Dwi'n mynd i ddiffodd yr fanner yma sy'n sgrolio, achos mae'n cuddio gwaelod yr iPad, dyna ni. Nawr, ffont trwchus neis, mae'r nexa yna, mae hwnna'n eitha da, nhw e. Mae'r permanent marker, mae hwnna'n eitha trwchus hefyd. Source sans, mae hwnna'n... mae eisiau fi ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig. Nawr, i wneud hynny ar iPad, i ni'n dod draw i align, a fe welwch chi fyna, mae'n dweud magic yn y canol. A mae hwnna'n wneud yr un peth. Chi'n gweld? Magic align. Nawr, dyw'r testyn yma ddim yn grwn iawn. Mae ochrau'r llythrennau eitha miniog, eitha siarp. Felly, dwi ddim yn rhy hoff o'r ffont na. Mae e'n neud tro, ond allwch chi hefyd, os sgrolwch chi reit draw i'r ochr dde, os oes amser gyda chi, allwch chi fod yn ychwanegu ffontiau eraill wrth glicio ar y plus, reit yn y cornel dde, fyna. A tapio'r plus eto, allwch chi ddewis unrhyw ffontiau chi moyn o ffontiau Adobe i gyd. Enghraifft, dwi'n hoffi'r un yma, y bein rounded. Right. Nawr, dwi eisiau bod yr gair empathi yn agosach i'r gair diwrnod. Felly, dewch i ni gael newid yr bylchau. Wrth fynd i spacing, a lleihau'r bwlch rhwng y llinellau. Fel na. Gret. A nawr, mae'n amser i fi i ddewis cynllun lliwiau. Nawr, yn y dyluniad yma, ni'n mynd i fod yn dewis palet o liwiau ac yn defnyddio nhw ar gyfer bron o bod popeth sydd â ni yn y dyluniad. Ni'n mynd i gadw at y palet lliwiau yna, a'r unig liwiau ychwanegol byddwn ni'n defnyddio yw du a gwyn. Felly, gyda y testyn heb i ddewis, dwi'n tapio done, felly sdim byd wedi ddewis, dwi'n mynd i fynd i colours ar y gwaelod. A rhain o'ch chi sydd ar y porwr, pwyrch poeni fyddai gyda chi nawr i wneud yr un cam.
Allwch chi sgrolio draw, chi'n gweld mae chi wahanol categoriau, modern, retro, neutral, professional, classic, bold, pastel, colour pop. Felly dwi'n hoffi rhoi pastel yma. Os chi'n gweld ragor o un o'r categoriau, allwch chi tapio ar y 3 dot, chi'n gweld hyd yn oed fwy. Nawr, mae rhaid i gyd yn rhai pastel. Right, dwi'n mynd i ddewis cynllun lliwiau dwi'n hoffi, enghraifft, dwi'n licio hwn. A nawr chi'n gweld, wrth bod fi'n tapio ar y botwm shuffle yma, mae'n mynd i gylch droi o amgylch y lliwiau. A beth sydd eisiau chi wneud nawr yw cylch droi tan bod chi'n glanio ar liw cefndir i chi'n hapus gyda fe. Dwi'n dwlu ar y lliw cefndir yna, felly dwi'n ei adael hwnna fyna am nawr. Right, draw fi'r porwr te, tra bod pobl yr iPad yn cael cyfle i ddewis ffont a chwarae o amgylch gyda y cynllun lliwiau. Right, dyma ni de, dwi ar y porwr. Mae eisiau fi gair bwlch rhwng y llunellau yma, ond oes e? Felly, i wneud hynny, chi'n gweld mae ydych chi fotwm bach fan hyn yn eich panel testyn, a allai leihau'r... dwi wedi lleihau'r bwlch rhwng y llythrennau. Right, dad wneud hwnna. Dwi'n mynd i leihau y bwlch rhwng y llunellau. Dyna ni. Right, gret. A nawr dwi'n mynd i'r un peth. Dwi'n moyn dewis cynllun lliwiau addas. Felly, i wneud hynny, i fyny ar y rhiban top, fe welwch chi fan hyn fotwm sy'n dweud thema. Nawr, cliciwch ar thema, a welwch chi wedyn bod ych chi eto'ch categoriau o liwiau. Trwm, clasurol, proffesiynol, golau, llachar, modern, retro, neutral, ac yn y blaen. Right, nawr, a am rhywbeth bach gwahanol dwi'n meddwl ar gyfer y poster dwi'n ei fan hyn, fel bod nhw'n edrych yn wahanol ar y ddoi ddyfais. Chi falle am rhai proffesiynol yma fan hyn, clicio gweld y cyfan. Dwi'n licio, dwi'n hoffi, dwi'n hoffi sawl un o'r rhain a dweud i gwir. A am hwn dwi'n meddwl. Ie, hoffi hwnna. Dewis hwnna de. A fel yr iPad, unwaith chi wedi dewis eich cynllun, reit lan ar top y panel thema yma, chi'n gweld mae yna fotwm fan hyn i drefnu ar hap. A llai drefnu ar hap, trefnu ar hap, trefnu ar hap. A be dwi'n neud fan hyn nawr yw trial penderfynu pa liw dwi eisiau fel cefndir i'r dyluniad. A dwi'n mynd i ddefnyddio, dwi'n meddwl bod dwi'n mynd i ddefnyddio'r melyn na, dwi'n licio hwnna ydw. Reit, iawn. Felly, beth nesaf te? Wel, dyw'r testyn yma ddim yn rhy glir ar hyn o bryd, felly dwi'n mynd i ychwanegu amlinell iddo fe. Felly, dwi'n mynd i ddewis y testyn, a ar ochr chwith, dwi'n mynd i lusgo y trwch amlinell i fyny ychydig bach. Dyna ni. Dwi ddim eisiau fod yn rhy gryf. O amgylch yr 10 i 15 rhywbeth fel a'n iawn. Just fel weiren bach dyna. A dwi'n mynd i newid lliw'r amlinell na i fod yn ddi. Reit, nawr te. Ni'n mynd i gael tyma bach o hwyl nawr, achos ni'n nawr yn mynd i greu ein effaith 3D. Chymod beth, nawr bod fi wedi gwneud hwnna, dwi'n meddwl bod eisiau fi gael ychydig mwy o fwlch rhwng y llunellau yma. Felly dwi'n mynd i fynd nôl i'r testyn. A just agor y bwlch na chydig. Chi'n allai moyn bod nhw'n cyffwrdd, neu bod na fwlch chi'n chi gweld. Os mae'r amlinell yn rhy agos at ei gilydd heb fwlch, mae'n edrych ty bach yn rhyfedd. Dwi'n i agor y bwlch chydig. Dyna ni. Reit, nawr te. Dewch i ni gael creu yr effaith 3D yma. Be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i roi'r testyn yma yn cornel top ochr chwith. Iawn. A be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ddyblygu, mae'n eisiau bod chi'n hapus nawr gyda'ch ffont a gyda'r bwlch y llunellau. Iawn, achos unwaith ni'n dyblygu hwnna, byddwn ni ddim yn gallu newid y ffont a'r bwlch y llunellau. Felly, newch yn siŵr bod chi'n hapus gyda hwnna cyn mynd mlaen i'r cam nesaf. Right, unwaith chi yn hapus, a dwi yn i osod y lam yna, chi'n sylwi bod e ddim yn llenwi holl led y dudalen. A chi'n bod beth, a gweud i gwir, na'n neud ychydig bach yn llai to. Ni'n siŵr bod di'n led y fi. Right, nawr, gyda fe yn y cornel top ochr chwith, dewis y testyn, a dwi'n mynd i wasgu y botwm dyblygu yma 8 o weithiau. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8. Iawn? A bob tro chi'n dyblygu y testyn yna, mae'n gosod i lawr ychydig ac i'r dde ychydig, a wrth beidio symud nhw, mae wedi creu'r effaith cwl 3D yma. Nawr, allwch chi weld yr holl flychau testyn yna yn y stac heinau fan hyn ar yr ochr dde. Beth sy'n eisiau fi wneud nawr yw newid lliw y testyn i'r lliwiau sydd â fi yn y cynllun lliwiau. Felly, mae'r un cyntaf yn wyrdd. Felly, na i glicio ar yr ail un. Nawr, falle bod e'n haws i chi wneud hwn gan ddefnyddio'r stac heinau. Dechrau'r gweilod. Felly, gweilod yw'r lliw cyntaf beth bynnag. Felly, dwi'n hapus dy'r gwyrdd i ddechrau. Felly, dwi'n glicio ar yr un nesau i fyny. Hwn. I ddewis e. A nawr, os draed draw i'r llenwi ar gyfer hwn, welwch chi'n gweld thema tudalen, dyma'n lliwiau ni. Wel, dwi wedi defnyddio'r gwyrdd yn barod, a'r melyn yw'r cefndir, felly dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r melyn. Felly, beth sydd da fi i ddefnyddio ar gyfer y blachau testyn yma yw y pink, y glas, y gwyrdd a'r hifen golau yma. Iawn, felly, na i newid yr un nesaf fod yn pink. Gred. Draw fi'r stac heinau, dewis y testyn, newid y lliw tro yma i'r glas. A wedyn, draw i'r stac heinau, dewis y testyn, newid y lliw tro hyn i'r hifen na. Chi weld, felly fi'n defnyddio pob lliw heblaw am yr un sydd â fi fel cefndir i'r dudalen. A dwi wedi gwneud y 4 cynta, 1, 2, 3, 4. Felly dwi'n gwneud y 4 nesaf. Wel, mae'r 5 un yn mynd i fod yn y gwyrdd beth bynnag. Felly hwnna'n iawn. Felly'r un nesaf beth oedd y drefn pink oedd nesaf. Iawn, a dwi'n just yn ailadrodd yr un drefn lliwiau ddwy waith. Glas. Gwyn. Gred. Nawr. Gyda'r un olaf, yr un yn y blaen, mae lan i chi pa liw i chi moyn i hwnna fod. Nawr, dwi wedi yn yr enghraifft sydd ar y dudalen i osod ei fod yn wyn. Ond mae'r un cyn iddo fe yn wyn. Na, chi'n gwybod beth, mae'n gweithio'n iawn. Felly, dwi'n mynd i osod yna'n wyn. Felly, beth bynnag yw'ch cynllun lliwiau chi, gosod yr un blaen, yr un olaf na, i fod yn wyn. A hefyd, just yr un olaf yma, i ni'n mynd i gynyddu yr maint y trwch yr amlinell, reit lan i bron o bod felly 30, 25, rhwng 25 a 30. Okay. I am 27. Right, great. A beth olaf fi'n gwneud gyda'r un blaen yma yw dod lawr ar anrhylwedd chydig bach. Dyna ni, fel bod fi'n gweld rai o'r heinau tu cefn trwy'r un blaen. Mae'n cool, yn dweud, mae'n effaith hynod o cool. A chi'n gweld, na gyd dwi wedi dod lawr o fe yw o amgylch yn 90%. Iawn, os dim eisiau chi ddod lawr o fe llwyth, jyst bod ni just yn gweld yr heinau yna tu ôl yr un blaen. Right, dwi'n i adael i chi ar y porwr nawr i glatio bant o hwnna, a dwi'n mynd i fynd draw nawr i'r iPad i wneud yr un peth. Dyma ni ar yr iPad te. Sneb yn gweud helo, felly fi ma'r ben yn unna heddi, dwi'n siŵr. Yna fe, dwi'n cael hwyl. Ond os i chi ma, bydde fe'n gret i chi roi gwybod i fi pwy sydd â fi. Right. Dyma ni, tap ar y testyn. Mae eisiau fi wasgu dyn yr gweilod ar ôl i fi orffen dewis cynllun lliwiau. Tap ar y testyn, a dwi'n mynd i fynd tro ma nawr te i effects ar y gweilod, a chi'n gweld mae'n dweud outline. Felly dwi'n mynd i tapio ar outline, ac yna, yn y dewisiadau, mae eisiau i'r amlinell yma i fod yn ddu. Gret. Dyna ni. A ddim yn rhy drwchus ar yr un yma. Iawn. Hapus gyda hwnna. Fel nes i ar y porwr, dwi'n meddwl bod eisiau fi agor y bwlch llinellau yma chydig. Dyna ni. Reit, a lliw y testyn. Wel, a fi mewn te i colour, a wedyn dewis text, a chi'n gweld suggested fyna nawr yw yr cynllun lliwiau sydd â fi. Iawn? Y suggested ar yr ochr chwith yw'r cynllun lliwiau nes i ddewis. Felly, dwi'n mynd i ddechrau ban gyda'r lliw hifen na.
A nawr dwi'n mynd i wneud yr un peth. Dwi'n mynd i osod y testyn al am yna. Iawn. A dwi'n mynd i ddyblygu fe. Edit. Nawr, mae dewis yr heina yma chydig yn anoddach ar yr iPad, achos bod chi'n gorfod, does dim stack heinau gyda ni, tapio arno fe, ddewis heinau. Felly, falle bod allech chi ddefnyddio llai o heinau os chi eisiau, mae lan i chi. Right, o dan edit, dwi'n mynd i duplicate, a dwi'n mynd i wasgu duplicate. 1, 2, 3, 4. Nawr, nes i fe 8 o weithiau ar y porwr. Felly yna i just neud 5 o weithiau tro yma. Right, na ni. Mae dal yn rhoi'r un effaith 3 dyna i chi. Right, dwi'n pinsio fewn ar i gael mynd yn ddigon agos, achos beth sy'n eisiau gwneud nawr yw trial dewis y blychau testyn ar wahân. Wel, na fe, felly lle adl yr un cefn yn y lliw hufen, a dwi wedi trial dewis yr ail un i fewn. Colour, text, a wedyn yn y suggested, a am yr hufen mwy tywyll yma de. Right, great. A wedyn done, mlaen, colour, text, tro yma, a fi am y glas golau. Great, done. Wedyn, rhi nesaf, fi'n credu na i adael yr hufen golau yna mas. Felly na i fynd am yr hufen lliw mwy llachar. A wedyn done. A wedyn tapio fan hyn. Mynd am y glas golau. Done. A wedyn yr un right yn y blaen. Fel nes i ar y porwr, dwi yn mynd i clicio text fyna lliw. Nawr yna fod yn win. A dwi hefyd eisiau i'r amlinell i fod yn fwy trwchus. Felly dwi'n mynd i fynd i effects. Outline. Tapio ar y dewisiadau fyna. Dod lan o trwch amlinell i'r un blaen. Ac yna dod lawr ar anrhylaidd yr opacity. Fi gael gweld yr heinau tu cefn. To, dwi just yn mynd i ddod lawr fe i 90%. Great. Perffaith. A dyna ni wedi wneud yr effaith testyn 3D yna ar yr iPad. Reit de. Nawr, dwi eisiau rhoi hwn ar ongl diddorol. Felly, nôl ar y porwr. Dyma fi ar y porwr fan hyn. Be dwi'n mynd i wneud yw dewis y cyfan. A grwpio fe. Felly, dyma dyluniau fan hyn. Dwi'n mynd i lusgo bocs mawr. Lusgo bocs dros yr holl flychau testyn yna. A wedyn, dwi'n mynd i ddewis y botwm sy'n dweud grwpio. A nawr mae'r un grŵp gyda'i gilydd. Beth mwyn am meddwl? Wel, allai ailfeintio'r cyfan da'i gilydd, ond hefyd allai ddefnyddio yr arch cylchdroi yma, ddolen cylchdroi yna, i gylchdroi hwnna fel dwi eisiau. Felly, arbrofwch nawr gyda ailfeintio a chylchdroi eich teitl, Diwrnod Empathi. Rhywbeth tebyg i na. Dwi'n hoffi hwnna. Cool. Right. Nôl i'r iPad te, fel dwi'n grwpio ac yn cylchdroi. Wel, cliciwch ar unrhyw un o'ch blychau testyn, enghraifft yr un blaen, a dwi'n mynd i edit, a o dan edit, chi'n gweld mae'n dweud select multiple. Felly dwi'n mynd i tapio ar hwnna, select multiple, a dwi'n mynd i ddewis all. Fyna. A mae wedi dewis pob peth ar y dudalen. Yna dwi'n mynd i next. A chi'n gweld mae'n dweud grŵp. A dyna nhw wedi grwpio. A nawr allai wneud union yr un peth a be dwi'n wneud ar y porwr. Allai ailfeintio reina. Dyna ni. Fel bod fi'n llenwi lled y dudalen. Ond newch yn siŵr bod chi'n ddim yn cuddio gormod o'ch effaith 3D i ffwrdd o'r ymyl y papur. Newch yn siŵr bod chi'n gweld chymod yr heinau yna. Dyna beth sydd yn wneud y dyluniad yma mor cool, ynddo fe? Right, great. Dyna ni, dyna'n teitl ni. Nawr, ar ôl i ni wneud y teitl, chi'n gwybod beth, mae pethau'n dod yn eitha cyflym wedyn. Pethau'n dod at ei gilydd yn eitha cyflym wedyn. Right, felly, be dwi'n mynd i wneud yw neidio nôl i'r porwr.
Dyma ni, dwi ar y porwr fan hyn. A be dwi'n mynd i wneud nawr yw, mae eisiau ni ddod mewn â cilchoedd. Mae eisiau un ar gyfer y flwyddyn, 2024. Mae eisiau un ar gyfer fy adduned empathi yw, mewn swigen fach o ben hunan, a wedyn swigen fawr ar gyfer ble chi'n teipio beth yw eich adduned empathi. A os ych chi ddim yn gwybod beth yw'ch adduned empathi eto, wel pwch wain, bydd y cylch yna gyda chi i gadw lle i chi gael teipio fan wedyn, falle ar ôl i chi drafod neu allwch chi gopio ni, neu mynd â un o'r rai sydd ar y dudalen heriau hefyd. Right. Felly, dewch i ni gael do mewn te, dewch i ni gael wneud y flwyddyn yn gyntaf. Felly, dwi yn mynd i ychwanegu testyn. Ychwanegu testyn. Dyma fe. Iawn. Nawr, mae wedi cadw at y ffont rounded M plus 2P. Felly, mae hwnna'n gret. A dwi'n mynd i deipio 2024 mewn hwnna. Gret. Iawn. Nawr, mae wedi dewis un o'r lliwiau o'r cynllun lliwiau. Okay, thema'r dudalen fan hyn. Sy'n gret. Dwi'n mynd i newid i, falle, na i fynd am yr melyn sydd o fi'n gefndir. A wedyn dwi'n mynd i ychwanegu trwch amlinell ar 27. Yr un peth oedd da fi ar yr un blaen na, na fe. Gret. Dwi eisiau'r amlinell i fod yn ddi. Right, nawr te. Mae hwn yn mynd i fod mewn cylch. Felly, dewch draw i'r elfennau ar yr ochr chwith. Iawn. A'i siapiau. Dyma ni moyn y cylch yma sydd ag amlinell iddo fe. Gyr hwnna. Reit de. Nawr, mae'r amlinell yn mynd i fod yn ddi. Felly, dwi'n mynd i newid y bordor i fod yn ddi. A mae'r llenwad yn gallu bod yn unrhyw un o'r lliwiau thema tudalen sydd â chi. Iawn? Nawr mae wedi awgrymu'r pink tywyll yma i fi am hwnna'n syniad eitha neis. Felly, dwi'n mynd i osod hwnna nawr, lam yn hyn, a dwi'n mynd i orgyffwrdd etyma bach dros y testyn. Just cyffwrdd etyma bach dros y testyn fel yna. A dod lawr yr androloiwedd tyma bach dyna ni. Chi'n gweld? Just fel bod ni'n gweld y lythyr yn hyt na'n pipo trwyddo yna. Gwych. Right, nawr, chi'n sylwi yn y stac heine bod y rhif 2024 tu ôl i'r cylch. Felly, dewch i ni gael symud y rhif i'r top. A nawr, allai roi hwnna mewn yn y cylch. Felly, gylch droi fe tyma bach. Gret. Iawn. Nawr, cofiwch arbrofi gyda'ch trwch llinellau. A mae e'n helpu i edrych ar y rhifau, ond dwi hefyd yn gweld bod e'n helpu fwy jyst i edrych ar eich dyluniad, i weld, pa drwch llinellau sydd yn gweithio orau jyst wrth edrych arno fe. Right, cyn neidio nôl i'r iPad, dwi jyst yn mynd i ddyblygu'r cylch yma, cwbl o weithiau. Felly, dyblygu, achos bydd eisiau'n draw fan hyn yno ni, ar gyfer fy adduned empathi yw. Iawn, felly bydd eisiau hwn fod ychydig bach yn fwy. Wedyn dwi'n mynd i ddyblygu to, a hwn bydd yn dal fy adduned i, felly mae eisiau hwn i fod yn fawr iawn. Fel yna. A dwi'n mynd i ddyblygu hwn eto, achos dwi'n mynd i geisio, felly, ychwanegu eicon sydd yn dangos fy adduned i. Mewn yna. A to nawr, dwi'n mynd i edrych ar drwch y borders. A just cadw llygad yn fe. Just cadw llygad ar drwch y borderi yma. Ydy nhw'n edrych fel bod nhw'n perthyn i'r un dyluniad. Gret. Nawr, bydd eisiau i rain wedyn i ddefnyddio gwahanol liwiau o'ch cynllun lliwiau chi. Rhywbeth tebyg i hyn. Chi'n gweld? A dwi jyst yn gallu mynd trwyddo y gwahanol ddewisiadau na sydd da fi fan hyn ar gyfer y cynllun lliwiau. Gret, chi'n gweld? A mae defnyddio'r un thema lliwiau yna ar gyfer y gwahanol elfennau yn clymu'r cwbl at ei gilydd. Iawn, mae'n ddylunio da i lynu at rhyw fath o balet lliwiau. Gret, right. Nôl â fi i'r iPad i ni gael cyrraedd y man na te. Dyma fi, croeso nôl i'r iPad. Right, felly cilchoedd.
Dwi'n pwyso'r done ar y gwaelod, a dwi'n mynd i fynd i add, a dwi'n mynd i ddewis shapes, a dwi'n mynd cylch gydag amlinell. Felly dwi'n mynd gweld i fyna, na i tapio'r môr, a dyma ni'r un cyntaf yn y cornel top ochr chwith, cylch a bordor. Tapio yna fe, chi'n gweld mae'n rhoi yr plus glas, a wedyn add 1 yn y cornel top ochr dde, o tu ôl ar eich sgrin chi, mae'n rhaid tu ôl i le mae'r eicon Adobe Express yn cornel dde y sgrin fyna. Mae'n dweud add 1. Right, felly dyna fe. Right, nawr mae eisiau fi ychwanegu bordor D. Felly dwi'n mynd i bordor D, iawn, dod lawr ar trwch na. Hyfryd. A wedyn lliw, dewis un o'r lliwiau sydd â fi yn y cynllun lliwiau. Llai am yr hifen mwy tywyll na. Dod lan â hwnna iddi le, a mae eisiau fi ddod lawr ar anrhylioedd yr opacity. To, dim ond tua 90% sy'n eisiau. Wrth ailfeintio, chi sylwi bod y border yn ailfeintio hefyd, mae'n mynd yn fwy tinnau wrth wneud yn llai. Felly mae eisiau chi felly cadw mlaen, os ych chi'n ailfeintio'r cylchoedd yma, mae eisiau chi i ail wneud eich bordor a dewis trwch newydd i'ch bordor chi. Right, mae hwnna'n iawn de fel yr un cyntaf, a nawr te dwi'n mynd i ddyblygu hwn, mae eisiau 4 i gyd, mae eisiau ddyblygu fe 2 gwaith. Edit, duplicate, bydd hwn yn dod draw fan hyn, duplicate, hwn bydd yr un enfawr, a duplicate, hwn bydd yr un gyda eicon. Gret. A nawr, ailfeintio rhain. Chi'n gweld mae'n neud y trwch y bordor, y borderi, yn rhy drwchus. Allech chi no gael nhw'na yn gorgyffwrdd fel yna, hwnna'n effaith cwl. Dwi'n dim byd fi'n erbyn cael y cilchoedd yn gorgyffwrdd, yn cyffwrdd y gilydd. Overlapping yn Saesneg. Yn edrych yn cwl, nhw e. Right, a dwi'n mynd i ddod lawr ar ail wneud y borderi yma. Dyna ni. Right, a mae eisiau fi newid y lliw. Felly tap ar un o'r ein, colour, dewis un o'r liwiau y cynllun lliwiau. Ww, nid hwnna. Hwnna yw'r cefndir. Gred. A wedyn, done. Yn cornel gwaelod. Done. O, mae'r iPad yn cael ychydig bach o crash ma, dwi'n meddwl. Felly, ddaw nawr, ond mae'n neud yn weithiau. Cofiwch, mae Adobe Express arbed eich gwaith chi drwy'r amser. Felly, os ych chi yn cael crash, rhywbeth fel beth sy'n digwydd â fi fan hyn, bydd dim byd ar goll. Nawr, allan ni cael app lawr agor yn ôl lan, ond fi wedi gweld hwn digwydd o blaen, a fel arfer, os dwi jyst yn sefyll aros ychydig, wneith e ddal lan gyda fi. Felly, na i wneud o draw, achos yn amseru da, na fe wedi crasio, sgwylwch. Right, gorau hwnna'n ôl lan de, Adobe Express, a mynd nôl iddo fe. Iawn, felly os ych chi'n cael unrhyw broblem fel yna, gyda'ch y phoeni os chi'n mynd nôl, mewn i'ch your files, edit. Dyna ni. Oce, mae'r cylchoedd i gyd na. Yr unig beth mae wedi colli te yw'r beth ola nes i cyn y lliwiau, sef y bordor. Iawn, dyna fe. Gret. Na fi ni colour, fill, dewis lliw te ar gyfer y cylch na. Done. Tap. Dewis lliw ar gyfer hwn. Hyfryd. Tap yn hyn. Dewis lliw ar gyfer hwnna. Dyna ni. Nawr, bydd olau wneud ar iPad yw mae eisiau fi gael yr 2024 na'n mewn yn yr swigen cornel top ochr dde. Llai add text. Dwi'n teipio 2024. Done. Mae wedi rhoi rhyw ffont ar hapu fi. Felly na i sgrolio draw a dwi eisiau fy ffont i. Iawn. Felly cadw at yr un ffont. Rhoi hwnna mewn yn y swigen. Nes i hefyd, os sylwch chi, ar yr poro, nes i gylch droi y rhif na yn bach, 2024. Ar ongl gwrthwyneb i beth dwi wedi onglu'r diwrnod Empathi. Iawn? Fel bod nhw yn lletros ydi gilydd. Right, lliw hwn te, colour, dewis un o'r lliwiau sydd da fi fan hyn, enghraifft hwnna, a wedyn mae eisiau amlinell ar hwn, felly mae hwnna o dan effects, outline,
Dyna ni. A mae'r amlinell wastod yn ddi. Gret. Iawn. Wedi wneud. Right, nôl y fi te i'r porwr i ni gael symud ymlaen. Croeso nôl, dyma ni ar y porwr. Wel, ni'n agos iawn ar i ddod i ddiwedd hwn. Felly, dwi yn mynd i ddyblygu y testyn 2024. Iawn, felly dyblygu. A dwi'n mynd i roi hwnna fwy syth, a dwi'n mynd i newid hwn i ddweud fy adduned empathi yw ellipsis ... Iawn, dyna ni, fy adduned empathi yw. Nawr, allech chi fod yn defnyddio fersiwn ysgafnach falle o'r ffont fan hyn? Iawn, allech chi ddefnyddio fersiwn ysgafnach o'r ffont os ych chi eisiau. A dwi'n meddwl ar gyfer hwn, mae eisiau bod fi falle yn dilyn yr un cylch dros i fi ar gyfer y teitl. Fel yna. Ie, neu allech chi fynd yn hollol syth fel hyn. Dwi'n meddwl bod e'n gweithio fel yna, dwi? Na, gyw. Felly, dilyn yr un sydd ar y teitl, neu mynd yn hollol syth. Lle yna i fynd yn hollol syth. A chi'n bod beth, sdim rhaid i'r cylch na bod mor fach o gwbl. Gallai hwn bod tipyn yn fwy na fwlch na. Gret. Nawr to, allech chi edrych ar eich cynulleidfa fan hyn. Iawn, allech chi fynd am destun fwy tywyll. Dyna ni, rhywbeth fel yna, gweithio neis iawn. Right, fy adduned empathi yw. Nawr, dwi'n mynd i ddyblygu hwn to. Iawn, dwi'n mynd i ddyblygu hwn to. Dyblygu. Nawr, newid y lliw y testyn yma i fod yn wyn llachar. Hyd yn oed os negio yn eich cynllun lliwiau chi. A fan hyn i chi yn teipio eich adduned empathi. A fy ni yw gwrando pan fydd eraill yn siarad, nid aros am fy nro i. Iawn? Yna rhywbeth mae fy ffrindiau yn dweud bod fi'n neud. A dwi'n newid o'n nôl, dwi'n meddwl, i'r hefi. Ie, mae'n gliriach. Ffrindiau yn dweud bod pan maen nhw'n siarad, bod fi'n actio fel bod fi'n gryndo yn nhw. Ond mewn gwirionedd, na gyd fi'n neud yw aros i nhw stopio siarad fel bod fi'n gallu gweud rhywbeth arall. A fi'n... Mae hwnna rhywbeth sy'n eisiau fi sorto mas. Mae eisiau fi i ryndo, go iawn, pan mae'n ffrindiau yn siarad â fi. Mae eisiau fi ryndo nhw go iawn. Neu just disgo fel bod fi'n gryndo, a mewn gwirionedd, na gyd fi'n moyn neud yw i nhw stopio siarad fel bod fi'n cael tro i ddweud rhywbeth eto. Iawn, felly. Be fi'n mynd i wneud nawr yw, uwcholeuo y geiriau pwysicaf fan hyn, enghraifft gwrando, a gosod hwnna i un o'r lliwiau o'r cynllun lliwiau. Wel, rhywbeth fel yna. Gwrando, a wedyn pan fydd eraill yn siarad. Lle ddewis un o'r lliwiau eraill wedyn. Hyfryd! Waw! Fi'n dwlu ar hwn. Fi'n dwlu ar yr effaith chi'n gael pan i chi yn dewis cynllun lliwiau o'r thema, a wedyn bod chi'n glynu at y fe, bod chi'n cadw at y cynllun lliwiau yna ar gyfer eich dyluniad chi. Achos pan i chi'n neud na, pan i chi'n cyrraedd y diwedd, mae'r cyfan yn edrych fel bod e'n gyd yn perthyn iddi gilydd yn hyfryd. Right, gret. Siwr ych chi'n ymlaen yn ysgolion. Rhowch sylwadau i fi. Gwedwch helo, gwedwch siomai. So ni wedi cael un wwp na shout-out o gwbl sy'n mynd enw neb wedi bod lan ar y sgrin gyda ni, achos neb wedi rhoi sylwadau. Gwedwch helo, ffrindiau. Gwedwch ble chi'n ymuno gyda ni o heddi. Byddai'n hyfryd i gael gwybod. Cwpl o ysgolion newydd wedi ymuno jyst nawr. Croeso i chi os ych chi wedi ymuno bach yn hwyr. Right. Beth i fi'n neud nawr? O ie, neidio draw i'r iPad i gael neud yr un peth. Right. Ar yr iPad, i wedi mynd i gysgu. Right, dyma ni. Dwi'n mynd i ddyblygu'r testyn 2024 na te. Iawn, edit, duplicate. Dyma ni. A dwi'n mynd i just gylch droi hwnna
Na i newid y ffont nawr i'r ffont ysgafnach na sydd â fi, dwi'n meddwl. Dyma ni, gred. A dwi'n mynd i tapio ddwywaith ar y blwch test yna, tap tap. A mynd i fi mynd i ysgrifennu fy adduned empathi yw, fy adduned empathi yw, ellipsis, dot, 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 done. Gret. A to, allai wneud y cylch eich yna chydig yn fwy. Nawr te, mewn ati i'r cylch. Ailfeintio fe. Gret. Allech chi leihau bwlch y llunellau fyna os ych chi eisiau. Mae'r bwlch rhwng y llunellau yna'n eitha mawr. Dewch ni wneud yna. Mynd i spacing. Dod lawr ar y line spacing. Na ni, dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn chydig fwy tot. Ydy. Right. A lliw. Newid lliw y testyn yma te i lle'r gwyrdd sy'n y cefndir, hwnna'n neis. Right, a nawr done, a dwi'n mynd i ddyblygu hwn, edit, duplicate, lawr o fe. Newid y testyn yma i fod yn win, text, gwyn. Great, done. Tap, tap. A fe dduned i yw gwrando. Pan fydd eraill yn siarad. Pan fydd eraill yn siarad. Nid aros am yn rho i. Nid aros am fy nrho i. Bychnod. A then done. Done ni. Great. Iawn, a llai ddefnyddio'r dolenni ochr na i gael sort o'r llunellau mas. Symud da'r cylch ma draw, tymed bach. Mae hwnna'n gweithio neis i fi, ydy. Right, newid lliw y testyn yma. Mae'n chydig yn fwy lletchwith ar yr iPad, ond ni yn gallu gwneud e. Tapiwch ar edit. Ych chi'n gweld... na, dwi ar y cylch, na pam. Mae eisiau fi ddewis y blwch testyn. A dan edit, mae'n dweud secondary style. Chi'n gweld hwnna ar un olaf yna ar y dde, secondary style. Neu tapio ar hwnna. A dyna ni, mae wedi dewis y gair gwrando, a dwi eisiau hwnna i fod. Ond dwi hefyd yn mynd i tapio ar eraill yn siarad. Os mae wedi dewis gair chi ddim yn moyn, enghraifft, os byddwn ni ddim eisiau gwrando, allan ni tapio ar fe, bydde fe'n diffodd yr steil newydd yna. Chi'n bod beth, bydd o lico fel mae wedi gwneud hwnna, troi fe'n ddi gyda un o'r lliwiau'r cynllun fel yr amlinell. Felly, ie, hwnna'n gret. Ond allech chi fod newid y gweilo fyna le mae'n gweud text a outline. Gret. Hapus iawn gyda hwn. Y peth ola te i ni'n mynd i wneud yw, i ni'n mynd i ychwanegu rhyw eicon lawr fyna yn y cylch yr gweilod sy'n awgrymu hwn. Felly dwi'n mynd i fynd te i add, a fe a i'r design assets, a fi'n mynd i chwilio am listen. Listen. Neu ear, lle. Clist. OK, cactus. Right i ho. Neu allan ni fynd i photos. Mynd i photos. A dyma ni Adobe stock photos. A na i chwilio am ear mewn fan hyn. Ear. Yeah, cool. Dwi'n mynd i ddewis un o'r rhaid sy'n just yn edrych fel un glist syml. Na gyd fi moyn yw'r clist syml. Rhywbeth fel hwnna. Yeah. Dewis y cyn. Tapio add un. Move really. Great. Nawr te, dwi eisiau hwn i fod mewn cylch. Felly dwi'n mynd i fynd i crop and shape ar y gwaelod. Crop and shape. Dewis cylch. Dewis cyntaf yna cylch. Done. Iawn, a wedyn hwnna'n gallu dod lawr fyna, mewn yn y cylch. Ond fi eisiau hwn i eto i atseinio yr cynllun lliwiau sydd â fi. Felly, llai fynd tapio ar hwnna, mynd i looks, duotone, a mynd i'r dewisiadau duotone.
A wedyn allai i ddewis, os dwi'n tapio ar y dewisiadau fan hyn, chi gweld? Shadows, highlights. Felly shadows, allai ddefnyddio un o'r lliwiau sydd da fi. A wedyn highlights, allai ddefnyddio un o'r lliwiau eraill sydd da fi fan hyn yn suggested. Dyna ni. Chi'n gweld, mae wedi defnyddio'r cynllun lliwiau ar gyfer y glusna. Mae'n effaith cool yn dweud. Right, fab. Wel, fi wedi benni ar yr iPad, fi eisiau fi wneud hwnna ar yr porwr, ond ar yr iPad fi ar ben. I arbed hwn ar lawr i'ch dyfais, os chi'n moyn argraffu hwn neu danfon neu rhyw ffordd, chi'n gweld reit yn y cornel top, mae da chi icon bwced yn pwyntio i fyny. Mae tu ôl yr icon, y logo Adobe Express yn y cornel dde fan hyn. Os dwi'n tapio ar hwnna, chi'n gweld chi ddewis share fyna ar yr iPad, a wedyn mae da chi save image, mae hwnna'n mynd i arbed eich camera roll ar y ddyfais. Neu, os dwi'n sgrolio reit draw, welwch chi copy link. A mae hwnna'n mynd i creu dolen. Allwch chi ddanfon, a bydd pobl sy'n clicio'r ddolen na wedyn yn dod i dudalen gwe gyda'ch dyluniad chi arno fe. Gret, dyna ni te. Wedi gorffen y poster Empathi, y ddyned Empathi ar iPad, a dewch chi gael neidio draw. Ni bron wedi cyrraedd hwnna, na gyd sydd da ni ar ôl i wneud yw'r llun bach yn y fe ar y porwr. Sy'n mynd yr iPad enfawr yn mas o'r ffordd nawr, gyda mwy o le ar y ddesg. Reit, felly, allech chi ddefnyddio ffoto a roi yr effaith deudwn yn y fe, ond dwi eitha hoffi defnyddio eiconau ar gyfer hwn. Felly, na i chwilio fan hyn am i'r. Ie, dwi'n eitha licio rhain, chi'n bod, ar gyfer y math yma o beth. Felly, os mynd am rhywbeth fel yna, clust yn gryndo, lle ddodi hwnna lawr fyna, a mae lan i chi wedyn i benderfynu beth sy'n mynd i weithio. Ydy un o'r lliwiau'r cynllun yn gweithio ore, enghraifft hwnna, neu ydy just di yn mynd i weithio ore, achos bod da ni'r amlinell ddi yma o amgylch popeth, falle mae just di sy'n gweithio ore. Iawn? Falle bod eisiau fi gylchdroi, chydig. Ie, dyna ni, fel bod y glist yma yn gryndo ar yr ddyned. Fab, dyna ni de. Fi wedi gorffen ar y porwr hefyd. Beth sy'n digwydd nawr? Wel, nesaf, i ni yn mynd i fod yn llwytho hwnna i lawr. Felly dwi'n clicio llwytho i lawr. PNG, os i fi mynd i arbed e'n digidol i rywle. Neu PDF, os i chi eisiau i argraffu fe. Iawn. Neu os ych chi moyn fersiwn digidol, clicio ar rhannu a cyhoeddi fe i'r we. Chi'n gwybod beth dwi heb wneud? Dwi heb enwi fe. Tut. Ar hyn o bryd, enw'r ffail yma yw heb deitl. Felly na glicio lan fan hyn yn y cornel top ochr chwith. A dwi'n newid hwnna i poster Empathi 24. Gret, dyna ni te, wedi gorffen yr her gyntaf, a ni barod i symud ymlaen i'r her nesaf. Mae da ni 20 munud ar ôl o'r wers, felly mlaen â ni. Right, nawr, ar gyfer mynd nôl i'r tudalen cartref Express, ni'n clicio ar yr A fawr liwgar yn y cornel top ochr chwith. A dyma ni'n nôl. A ni'n mynd i fod yn tynnu llun, felly ni'n tapio ar y deilsen las sy'n dweud tynnu llun. Ac os ych chi ar yr iPad, mae rhai ofyn bych chi ddim yn gallu dilyn gyda hwn, mae yr app tynnu llun ar y ffordd i'r iPad cyn bo hir. Right, felly dwi'n clicio ar tynnu llun, dyna ni. A i ni yn agor yr app arlunio hyfryd o fewn Express. Nawr, fi'n siŵr felly bod chi'n ganol sorto pethau mas fel lawrlwytho'ch poster ac yn y blaen. Felly gymrau eiliad fach fan hyn nawr, just i'ch atgoffa chi, athrawon, mae llwyth o sesiynau gyda ni yn dod lan. Llwyth ohonyn nhw rhwng nawr a gwyliau'r haf. Felly, os licech chi weld pa sesiynau eraill sydd i gael, yna ewch chi arweinwyr.express.cymru i gofrestru ar gyfer y sesiynau. Cofiwch, dim ond trwy gofrestru y cewch chi yr ddolen ar gyfer eich gwobrau am ddim i'r dosbarth. Felly, mae'n bwysig iawn bod chi'n gofrestru. A hefyd byddwn ni'n danfon y dolenni chi i atgoffa chi ac yn y blaen.
Hefyd, i ni'n redeg hyfforddiant i staff yn unig, blantos, gallwch chi ddim ddod i hwn. Unrhyw staff ysgolion, hollol am ddim, ace.express.cymru. Hefyd, os ych chi'n tynnu unrhyw luniau ac yn postio nhw'r cyfryngau cymdeithasol o'ch disgyblion chi'n gwneud y gweithgareddau yma, yna, wel, bydde fe'n gret bod chi'n tagio ni mewn fel bod ni'n gallu gweld eich gwaith chi hefyd. Felly, tagiwch Adobe Edu, a bydd y tîm cyfan i drawn America yn gweld eich gwaith chi hefyd. A wedyn, tagiwch fi fyd Ysgol digidol a Meredudd Jones i fi gael gweld beth chi wedi bod yn gwneud. Mae'n hyfryd cael gweld eich gwaith chi pan mae'ch athrawon chi yn postio fe ar y cyfryngau cymdeithasol. Os ydych chi'n gwylio ar YouTube nawr, yna fydden ni'n gwerthfawrogi yn enfawr os allwch chi roi bing, hoffad i'r fideo yma. Os gallwch chi roi like i'r fideo yma, please. A hefyd, athrawon, bydde fe'n... O, mae'n oleu newydd yn nôl ar... Hefyd, athrawon, bydde fe'n gret os allwch chi dan ysgrifio i'r sianel YouTube. Bydden ni'n gwerthfawrogi hwnna'n enfawr. Mae'n helpu fwy na beth i chi'n falle yn gwybod i ni gael nifer tansgrifwyr a hoffi'r fideos i fyny cymaint a phosib. Felly, please, os allwch chi, os modd gyda chi hoffi'r fideo, tansgrifo i'r sianel YouTube Ysgol digidol. Byddech chi'n helpu fi yn fawr iawn trwy'n neud yna, fi'n gwerthfawrogi yn fawr iawn. Right, mlaen yn ide i'r ail her. Nawr, yn yr ail her, ydych chi'n cael neud o draw i'r dalen heriau. Dyma'r ail her. Nawr dyma beth ni'n mynd i trial wneud. I ni'n mynd i greu avatar, rhyw fath o emoji, a wedyn i chi yn mynd i allu dewis pa emosiynau chi'n rhoi i'r cymeriad i chi'n arlunio. A sneb wedi gweud siwmai to, o gwbl, neb wedi rhoi sylwadau. Sa'n credu bod fi eriod wedi cael gwers fyw gyda neb o gwbl yn gwneud sylwadau. Beth sy'n bod? Ydych chi'n grac? Ydych chi'n grac dy fi? Ys neb moyn siarad â fi eddi. Right, gwedwch helo, os allwch chi, please. Right, nawr te, i ni fod yn rhoi emosiynau gwahanol ar yr emoji. Mae'n fod yn lot o hwyl. Right te, draw ni. Dyma fi ar y canfas. Nawr te, yn gynta, i ni'n mynd i beintio cefndir y canfas gyda eich hoff frwsh. Iawn? Nawr, gallai fe fod yn un o'r rai yma. Gallai fe fod yn brwsh cawslyd, os chi'n moyn. Gallai fe fod yn un o'r rai. Ton enfys, llun yn enfys. Mae rai, chi'n modd, mae rai hyfryd i gael yma. Dyn ni ddim yn mynd i gymryd llwyth o amser i wneud hwn. Iawn? Felly dwi'n mynd i fynd i'r defnyddiau celf fan hyn. Rai nhw'n hoff mrwsys i. A dewyswch unrhyw un o'r lliwiau sydd chi yn y palet yma fan hyn. A fi mae glas yma, dwi'n meddwl. A dwi'n dwlu ar yr argraffiadaeth Ffrengig. Nawr, newch eich brwsh yn enfawr. Pyn bynnag yw'r brwsh chi'n dewis. Newch yn enfawr. A just llenwch eich canfas gyda lliw. Iawn, beth bynnag yw'r brwsh chi wedi dewis. Just llenwch eich canfas. Iawn? A os ych chi eisiau bach amser ydych chi, wel, lle chi wedyn falle dewis brwsh bach arall os ych chi moyn, enghraifft lle fynd am yr chwistrell, a lle ni fynd am falle'r melyn neis ma, lle ni just dyna ni, roi chydig bach o'r smotiau paint ma dros y chi. Hyfryd. Felly, just creu cefndir cool i ni wneud fan hyn nawr. Iawn? Eto, allan ni ddefnyddio rhywbeth fel dyfrlyw. Hoffi'r un dyfrlyw. Mynd i ryw las tywyllach. Allan ni wneud rhyw swsh fel yna. Hwna'n neis. Neu yr llenwad dyfrlyw hwn, mae'n ysgafnach eto. Fe welwch chi, a sa'r brwsh llenwad dyfrlyw yn enfawr. Dyna ni, mae bron o bod yn rhoi fel gysgod lliw dros eich canfas chi. Right, nawr, fel ddweud, peidiwch â chymryd oesoedd wrth hwn nawr, achos ni'n mynd i symud ymlaen i greu'r avatar yn weddol sydd. Felly, llenwch eich canfas gyda lliwiau chi'n hoffi a'r brwsh chi'n hoffi, fel bod ni'n gweld eich personoliaeth chi, a nawr ni'n mynd i symud ymlaen i greu y dyluniad i hun. Right, nawr, yn gyntaf te, i ni yn mynd i fod yn newid ein paint i fod yn wyn. Paint gwyn. A dwi'n mynd i sgrolio'r holl fod lan i'r top, a dwi'n mynd i ddewis y brwsh crwn caled. Iawn, brwsh crwn caled. Dyna ni.
A dwi eisiau'r brwsh crwn caled i fod mor fawr a phosib. Whoop! Felly, paint gwyn, brwsh crwn caled, mor fawr a phosib. A ni'n mynd i roi un cylch gwyn right yng nghanol y cynfas. Felly, chwilio am ganol y cynfas a clicio unwaith. Clic. Nawr, os ydych chi'n gwneud camgymeriad, cofiwch am y botymau pwysig iawn dad wneud fan hyn. Iawn? Felly, os ydych chi ddim yn hapus, os dwi ddim cweit yn lle cywir, allwch chi wastad ddad wneud. Pidwch a trial peintio'ch ffordd mas o drwbl, just defnyddiwch dad wneud. Dyna ni. Great. Nawr, nesa, i fi mewn yn y cylch na bydd y pen yn mynd, ond mae eisiau fi nawr i roi ysgwyddau i hwn. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i ddod lawr ar maint y brwsh. Iawn? Gweud y gwir, sdim lot o i ba faint. Fi rown fyna rown y 160. Nawr, sgwylwch beth chi'n gallu wneud. Iawn? Drwchwch ar y sgrin i fi nawr. Ar Express, mae yna rhywbeth newydd yn dod mewn i'r app, ble wneith e dacluso'ch llinellach chi fyny. Enghraifft, os i fi moyn creu cylch, sgwylwch beth fi'n wneud, allai greu cylch fan hyn. Unwaith fi'n cau y cylch, os dwi'n cadw dala'r llygodau lawr, chi gweld? Mae e'n troi'r cylch i fod ni'n perffaith. Dwi dal heb adael y mis i fynd o'r llygoden, felly dwi hefyd yn gallu ail-feintio ac ail-leoli y cylch na. Dwi ddim yn moyn cylch fyna. Be dwi eisiau yw hanner cylch i greu ysgwyddau. Felly be dwi'n neud yw, dwi'n mynd i drio creu hanner cylch o'r gwaelod fan hyn, rownd i fanna. Iawn? A os mae'n aniben, does dim gwahaniaeth, achos pan dwi'n cyrraedd y diwedd fan hyn, dwi'n mynd i stopio symud y llygoden, a dwi'n mynd i gadw mis i lawr ar y llygoden, a ddele fe, dych chi'n ei gael trial e nawr. Yna fi, wobl fach fyna. Iawn, draw, wobl fan hyn, a nawr stopio, dala mis i lawr, yna fe, chi gweld? Mae wedi snapio fe nawr i fod yn siap taclus. A gyda hwnna nawr, chi gweld, allai, dwi dal eb adael ei fynd, allai wneud yn llai, wneud yn fwy, ac yn y blaen. Felly dwi'n gallu bod yn eitha gofalus fan hyn nawr i gael hwnna i droi fod yn ysgwyddau taclus i'r pen. Unwaith chi'n gwneud na, allwn ni ddod lan y maint y brwsh ychydig a peintio hwn i fewn yn wyn. Right, felly mae hwnna'n rhywbeth o amlinell i'n cymeriad ni. Ni wedi creu'r cefndir, a nawr ni wedi creu'r amlinell gwyn yma i'r cymeriad. Right, dewch i ni gael wneud y pen te. Felly, dwi'n mynd i newid draw i'r oren yma. Allwch chi ddefnyddio'r melyn os ydych chi'n gyfarwydd emojis, ond dwi'n gael yr oren yma'n gweithio neis. Dwi'n ddefnyddio'r oren, brwsh crwn caled eto. No, dwi ddim yn moyn ei fod reit ar y mwyaf. Felly, dwi eisiau hwn i fod yn rhyw 800, tua 800. A dwi eisiau fe fod mor agos i ganol y cylch yma ar gyfer y pen a phosib. Felly, dwi'n mynd i fod yn ofalus, dwi'n mynd i edrych tua... Fyna, ie, os yna chi'n hapus, dad wneud, a trial tua... Fyna, gred. Nawr nesa, i fi ni wneud yng nghrisi. Wel, i fi'n gwisgo Crys T, D heddi. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio paint D. Nid un peth torri, dwi'n gwneud union rhywbeth yn nes i ar gyfer y cefndir gwyn yma, sef dechrau fan hyn a wneud hanner cylch. Dechrau fan hyn, rownd o fi. Na wobl fyna. Dia mi na wobl fyna hefyd. Ond dwi'n dal, na fe, chi'n gweld, mae'n tacluso'r llanast na nes i fyny. A nawr allai ail-feintio, cyn gadael y botwm i fynd, pan i fi'n hapus. Fyna. A nawr allai gynyddu'r maint yma bach a lliwo hwnna mewn. Right, gwddf nesaf. Felly, gyda'r brwsh rownd tua 250 yn iawn. Dwi'n mynd i ddechrau yng nghanol yr pen, a dwi'n mynd i ddod lawr mewn llinell syth. Nes bod, na fe, gweld, a stopio, a dwi'n gwneud yr un peth nawr, a dwi eisiau just bod gwaelod y brwsh crwn yn creu y coler crwn yma sydd â fi. Fel na. Great. OK. Nawr, ar yn enghraifft ni, dych chi'n cael neidio nôl i'r enghraifft. Ar yr enghraifft, chi'n gweld mae ochr y pen wedi torri'n sgwar.
Felly, dewch i ni gael wneud hynny te. Iawn, dwi'n mynd i newid y paint i fod yn wyn, a dwi'n mynd i newid i'r brwsh sgwar. A dwi'n mynd i adael ar y maint sy'n cael ei awgrymu, sef 150. A dwi'n mynd i ddod reit draw i'r ochr fan hyn nawr, a dwi yn mynd i drial creu llinell syth lawr yna. Ond dwi'n mynd i glicio, llusgo lawr, a pan dwi'n cyrraedd fan hyn, dwi'n mynd i oedi, stopio symud, a cadw'r botwm i lawr, a to fydd e'n troi'r llinell wobbly na fydda i wedi wneud yn linell syth perffaith. Iawn, felly, dechrau ar y top fan hyn. O, mae'n rhy fawr. Mae'r brwsh yn rhy fawr. O, beth dwi wedi wneud? O, dyma ni. Right, mi no. O, nes i newid sgrîn. Right, mae brwsh yn rhy fawr, felly dwi'n mynd i ddad-wneud hwnna. Right, a lawr y brwsh te i rhywbeth fel 80. Right, trin hwnna to. Dechrau fan hyn, a dwi'n mynd i ddod lawr. Dyna ni. A dwi'n mynd i stopio fan'na. A mae wedi, chi'n gweld, mae wedi troi hwnna nawr yn linell syth gyda'r brwsh sgwar yma. Felly, allwch chi ddod lawr, a fe'n daclus. Gofalwch bod chi ddim yn torri mewn i'ch cefndir hyfryd. Just i dorri ochr y pen yn sgwar. Gret. A nawr dwi'n mynd i'r un peth ar yr ochr arall. O, dwi wedi torri mewn i'r cefndir. Dad wneud. Iawn. Trial to. Lawr a fi. Dyna ni. Tria cael rhyw fath o gydbwysedd, rhyw fath o balans rhwng y ddwy ochr. Gret. Dyna ni. Hapus dy hwnna. Right. Cluster te. Mi newid nôl i'r brwsh oren. A dwi eisiau englistau i fod rownd y 100 a hanner, rownd fel na fe. A beth dwi'n gwneud yw hanner ffordd i fyny'r ochr syth yma. Dwi'n mynd i glicio unwaith. O, dwi dal ar y brwsh sgwar. Nôl y brwsh crwn galed, newid y maint i tua 100 a hanner. Cluster sgwar gyda fi fyna. Yma ni. A driaw na to. Right. Hanner ffordd i fyny'r ymyl sgwar na. Clic. Dyna ni. Gret. Gret. Yn un peth ochr hyn. Hanner ffordd lan. Clic. Fab. Os yna dwi'n gweithio, yna cofiwch ddad wneud e. Reit. Nawr te. Llyged. Llyged. Newid i brwsh D. A dwi'n iddo lawr ar brwsh yma i rownd felly'r 80. A dwi'n mynd i glicio, dwi eisiau bod y llyged yma bron iawn. O, chi'n mwyn beth, newn ni'r trwyn gynta. Sorry. Trwyn yn gynta. A wedyn mae'r llyged yn rwyddach. Trwyn yn gynta. Right. Felly dwi'n mynd i newid, dwi'n mynd i wneud trwyn coch. Coch a to rhyw 80 ar gyfer y maint. Dwi'n meddwl bydd 80 iawn. A mae'r trwyn yn dechrau mewn llinell gyda top y clustiau, a mae'n mynd i ddod lawr jyst o dan gwaelod y clustiau. Iawn? Felly dwi'n mynd am ganol y pen, mewn llinell gyda top y clustiau, reit yn y canol fyna, a dwi'n mynd i ddod lawr mewn llinell syth, stopio, a chi'n gweld, mae wedyn yn gadael i chi i greu llinell berffaith. Fel na. Gret. Llyged te. Felly, newid i'r paint i, a dwi'n mynd i gadw union yr un maint, a dwi'n mynd i ddod lawr a tua hanner ffordd rhwng canol y glist a'r trwyn tua fan hyn. Clicio unwaith. A'r un peth draw fan hyn. Hanner ffordd rhwng y glist a'r trwyn. Clic. Right. Be sy'n dod nesaf? Dewch ni gael troi ychydig bach o gysgod yn gyflym. Felly, ewch nôl i'r oren nethwch chi ddefnyddio ar gyfer y gwyneb. Beth bynnag yw'r lliw nethwch chi ddefnyddio ar y gwyneb, dywyswch hwnna, a ni moyn tywyllu fe chydig. Felly, dwi'n mynd i ddod draw i'r dewisiadau. A o dan personol, chi'n gweld, allai dywyllu hwnna tyme bach. Dyna ni, dim lot. A na i ddod lawr nawr a
trwch y brwsh i falle fwy fel 70. A dwi'n mynd i roi cysgod bach yn y glist. Cysgod bach yn y glist. A wedyn dwi'n mynd i roi cysgod bach o dan y gen fyna hefyd. Right. Nawr te. I ni wedi cyrraedd y pwynt le ni nawr yn gallu rhoi emosiynau i'n cymeriad ni. Iawn? Ni wedi cyrraedd y pwynt le ni'n gallu rhoi emosiynau i'n cymeriad ni. A allwch chi ddewis mwy nag un, iawn? Gallwch chi wneud fwy nag un emosiwn os ych chi eisiau. Dwi'n mynd i ddechrau bantau gyda hapus. Iawn? Nawr, ar gyfer hapus, mae'r trwyn a'r llyged yr un peth ym mhob un o'r emosiynau yma, fel chi'n sylwi. Mae'r trwyn a'r llyged union rhyw beth. Felly, beth ych chi'n mynd i newid bob tro yw'r ceg a'r eiliau, yr eyebrows. Felly, hapus i fi moyn gwen, wrth gwrs, a wedyn mae'r eiliau yn rhai chydig bach grwn a i fyny ychydig bach. Right, ydych chi'n ei gael trial yna. Dwi'n mynd i wneud y ceg yn gyntaf, felly dwi'n mynd i ddod lawr a maint y brwsh i fod yn eitha bach, rownd y 30. Paint i, crwng caled. A nawr dwi'n mynd i ddechrau fan hyn, a dwi'n mynd i greu gwen. A os dwi'n cael wobl, sdim ots, achos os yna i ddala mis i lawr, chi'n gweld, mae wedi tacluso'r linell na, llwch chi hyd yn oed ailfeintio fe, os ych chi eisiau. Dyna ni. Mae'r wen yn ei le. A nawr dwi'n mynd i wneud yr eiliau. Felly gyfer yr eiliau, dwi'n mynd i ddod i fyny a trwch yr brwsh i fod fwy trwchus rownd o felly 70. Felly dwi'n mynd i ddweud 30 ar gyfer yr geg a 70 gyfer yr eiliau. Right, a dwi'n mynd i wneud un peth fan hyn nawr. Dwi'n mynd i wneud hanner cylch, stopio. A na fe, chi'n gweld, mae wedi tacluso fe i fi. Felly allai symud pethau chydig. Dechreuwch ar hyn, hanner cylch, stopio. Nawr, os mae beth wnaethoch chi arlunio yn well na beth mae wedi snapio iddo fe, allwch chi glicio dad wneud unwaith, chi'n gweld, a wneud just cadw at y linell wnaethoch chi arlunio. Right, felly dyna fy emosiwn hapus i. Nawr, allwch chi greu mwy o emosiynau, iawn? Achos beth allai wneud nawr yw lawr-lwytho hwnna i nyfais i, lawr-lwytho fel PNG. Iawn? A mae hwnna nawr wedi lawr-lwytho'r emosiwn hapus na fyna. Okay. A beth allai wneud nawr yw dad wneud yr eiliau a'r geg. Felly dad wneud yr ail na, dad wneud yr ail na, dad wneud y ceg. A nawr dwi'n nôl i'r avatar heb emosiwn. Felly tro ma, allai falle wneud ei fod bod e'n poeni. Iawn, bod e'n poeni. Felly eiliau yn gyntaf te, mae eisiau bod eiliau poeni yn uchel i fyny. Fyna. Iawn, felly ydych chi'n cael trial hwnna te. Brwsh ar 70 ar gyfer yr eiliau. Dyna ni. Fel yna. A mae'r geg yn drist chydig bach i'r ochr. Iawn. Felly, nôl lawr i 30 ar gyfer y ceg. A te, a wna i drial e. Fyna. Gwych. Allai lawr-lwytho hwnna nawr. A ych chi gweld y cyferbyniad a'r gwahanol emosiwn ni'n gallu dangos jyst wrth dal i sylw i geg a eiliau person. Chi'n gweld y gwahaniaeth rhwng y ddoi na. Yr hapus a'r un sy'n poeni am rhywbeth. Na fi un arall, achos mae da fi 2 funud ar ôl ar y sesiwn. Mae 2 funud ar ôl i chi i weid siwmai, i ni gael wwp i chi. Felly na ddad wneud yr eiliau, bant y ti a'r geg, bant y ti. Right, y brwsh ceg sydd da fi nawr, y 30, felly na i wneud hwnna gyda. Felly beth os mae rhywun yn grac iawn, felly mae'n geg llydan anhapus. Fel yna. A wedyn, newid maint y brwsh i fod yn 70 fan hyn. Rai, mae'r eiliau, os ych chi'n grac, yn stith i lawr. Iawn, mewn gwirionedd, dim eisiau bod fi'n dala y llygod yn lawr i dacluso'r linell i fod ni'n syth. Gyda rhywbeth fel yna.
dim ond os oes angen. Na fe, allai lawr lwytho hwnna hefyd. Iawn? A dyna ni, dwi wedi creu 3 avatar o wahanol emosiynau, fyna, just wrth ddad wneud y ceg a'r eiliau a mynd yn ôl iddo fe. Nes i ddim, dyma nhw fan hyn, nes i ddim arbed hwn, felly na pan mae'n gweud di-deitl, felly lan fan hyn, felly bod fi moyn rhoi rhywbeth fel avatar emosiynau. Arbed e, a wedyn bydde fe'n lawr lwytho fe gyda'r enwau na wedyn. Wel, allech chi greu rhywbeth o galeri, oriel o wahanol emosiynau chi wedi bod yn peintio. Allech chi ychwanegu bathodyn, eich ysgol, eich siwmper os chi moyn. Lle ni'n neud hwnna nawr, dwi'n gwisgo crys T Adobe ar hyn o bryd, felly lle ni drial wneud... mae'r brwsh yn rhy fawr. Y brwsh yn rhy fawr. Lawr ar brwsh, lle ni drial wneud bathodyn Adobe. Cool. Ar y crys, fel na. Cyn bod fi'n mynd ati i wneud yr emosiynau. Right, wel, ffrindiau, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Fi wedi cael lot o hwyl heddi ar y gweithgareddau yma. Diolch enfawr i chi am ymuno. Fi'n gallu gweld bod ysgolion y bod yma. Neb yn gweud y byd heddi, ond pam yn gweithio yn fysi na pam siwr o fod. Cofiwch am y sesiynau eraill sydd i ddod. Cofiwch hefyd am hyfforddiant sydd ar gael i staff ysgol. Gwers i byw fan hyn, llwyth o sesiynau gyda ni rhwng nawr a'r haf. Gwobrau am ddim i bawb sydd yn cwblhau un neu fwy o'r gweithgareddau. Byddai'n e-bostio chi athrawon gyda'r ffurflen i ddweud sawl un o'r disgyblion sydd wedi cwblhau un o'r gweithgareddau heddi i chi gael hawlio eich gwobrau. Byddai'n e-bostio chi prynawn yma gyda hwnna. A cofiwch tagio os ych chi'n postio ar-lein. Cofiwch bod chi'n tagio ni. Adobe Meredudd, Ysgol digidol a Meredudd Jones. Right, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno. Ni wedi mynd 1 munud, bron 2 funud drosto. Sori am hwnna os mae'n mynd mewn i'ch amser chwarae chi. A welai chi ar sesiwn arall yn y dyfodol cyn bo hir. Hwyl fawr am y tro a diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi heddi.